Kini bayia ciek je bagai. Astagfirullahaladzim. Apo lah kan tuo awak beko kuah. Kecek bisuak uang dah sobok lah. Oi. Di ma? Pitih. Pitih patang maminjam lingak gigi pado lidah. Ini diminta urang main pitih tu. Bilo maminjam yo? Patang maminjam pitih sajuta. Lupo. Maminjam kancang, mambayia lupo. Patang. Iyo. Alah bapulangan, Mak. Jan ngecek, jan ngecek, jan ngecek. Bilo bapulangan? Astagfirullahaladzim, alah bapulangan pitih tu 3 juta. Bilo ka sia, Ma? Woi, ka Bang Nen. Minta samo Bang Nen lah, ka agiah pitih Bang ka Bang Nen, Ma. Bang lah minta ka awak. Manga diminta ka Senen? Bautang ka awak, bagian ka urang. Jan bayia tele jo lai. Kini ko ndak ado juto doh, bayia kini. Pitih tu lah awak agiah ka Bang Nen. Abang lah nak. Bautang ka sia? Kamari kan? Manga kurang bagiah? Abang ndak pernah nampak-nampak 3 ari ko, mangkonyo awak agiah ka Bang Nen, takuik pitih tu tapakai dek awak ko. Beko ko tapakai pitih tu ka awak tu, beko baa awak ka mangganti, eh? Lah diagiah ka Bang Nen ko, tunggu sajo Bang Nen tu tibo. Eh, sia, bautang ka sia? Ya, tunggu sajo Bang Nen tu tibo. Ndak ado cito, bayia kini, sahari kini bayia lah. Asa, dari kecekan Bang Nen. Ndak ado cito, pokoknyo bayia sahari kini. Nah. Ndak dapek mambana lo awak deh. Eh, muncuang, dulu waktu sekolah mambana den dulu. Supayo nio, ah, batulak, kini ko mambana lo, kini ko ndak ado cito. Kan beda konteks, mambana dulu jo mambana kini. Pokoknyo mambana di kantor polisi. Bayia hari kini. Tunggu Bang Nen dulu, tunggu tibo. Ndak ado, yo, tunggu beko. Sore beko tunggu lah, sore tunggu. Tunggu Bang Nen tu. Nah, sasen sore beko. Sore-sore kena. 3 juta nyo mah. Ketek pitih tu nyo. Apo lai? Pai lah lai. Ketek barang ni. Kama lo si Nen tu, pitih lah diagiahan ka inyo. Den agiah pitih ka e, maleh den basobok-sobok jo paja ko, ha. Dari dulu baa nyo ko, tantu dek den agiah langsuang mah, dek maleh basobok den agiah ka e. Inyo nak diagiah lo pitih ka e. Eh, ko untuang se dari dulu ko, ko nak jadi jo e ko. Ko nak tu lah sakik pitih ko. Mambana se ndak dapek deh tu. Cari Bang Nen ko. Kama lah e ko. Eh, ya lah, lah batutuik rumah ya. Ko mandok-mandok ko mah. Minjam kepiang nan lainnyo. Mambayia tu susah. La ilaha illallah. Cari kita. Den tibo ko caliak lah. Masuaknyo ka dalam banda ko mah. Ah, iko nyo, ha, iko nyo baru tibo nyo. Ah, den paja ko nyo di dalam taman ko caliak lah. Kapalo den masuak ka dalam, apo, onda ko nyo ko. Kamari lah, kamari lah. Kamari lah. Den nunggu-nunggu bana ko malah galigaman den mancaliak, eh, pitih den kama-kama latak an, eh. Lamo kamari lah ya, den turuik ka sinan lai ko. Ai, bunga. Woi, woi. Hei. Asai lah. Eh, manga, Yan. Bukan, Yan, sia. Manga tadi, Kak? Tatua ka mati kira dah. Iko nyo! Tadi. Weh, payah lo ah. Ma pitih awak nan 3 juta tu? Iyo, ndak dapek dipicayo bana e mah. Jadi siko jo lah ya, padi asuak ah. Marilah. Kau pitih urang tu, tolonglah bajago amanah saketek. Kau indak, pitih urang larian. Ha. Ayo, nan bautang sia kini ko? Duduak siko dulu tagak dulu ha. Mangko eh, urang manjago pitih tu agiah ka urang eh. Kau indak. Ngapai bae-bae urang eh ka awak tu ah. Nyo antah kama. Dia mangecek jo lai, beko. Jadi, apo jadi bawa kecek lai. Pikialah surang. Pitih apo namo eh? Nan bautang sia kini ko ya? Weh, nan bautang ka awak pitih ditanyo ka awak. Kan sok-sok insomnia lo. Jalehlah awak kecek, agiah ka e dulu. Oi, tunggu dulu. Heboh aja. Apo yang heboh, heboh, heboh? Lah sajaleh tu kecek ka bank, bank pitih ko untuak sipat, cawak. Eh, kau kan utang lo kan ndak? Jaleh utang si Pek tu, bia aja lah dulu. Kini bayia lah kan dulu. Abang ko, kan lai pajanjian lah piti bang tu beko lah dulu, beko awak carian ko. Awak dek mananggang si Pek tu muncuang model tu, mangko awak agiah ka inyo dulu. Awak maleh bungkusan jo, awak agiah piti ka bang. Oh, ndak bisa takah tu. Apo nan ndak bisa? Utang kan ndak ado jadwal e mah. Bilo tanggal-tanggal ka mambayia kan ndak ado parjanjian e doh mah. Abang yo, ko ndak sasuai ko, bana memang ndak amanah ko doh. Baa jo amanah lai. Capek lah. Ma piti tu kini? Ayo tunggulah dulu ah. Cak iyo, cak iyo piti dulu ah. Piti tu patang kini manyo. 3 juta. Ndak ado buek piti kini, tunggulah saba lu. Beko barusan. Ndak ado, ndak picayo jo bang ado. Lek, ado indak piti tu kini? Ndak ado piti tu kini doh. Piti patang ko ndak ado doh lah, Bi. Ado. Ado indak? Ado kini, Bang, biar lah, tunggulah. Caliak di Honda ko. Banyak bang batele jo awak lai. Ayo lupo piti tu. Ado tabawa dah. Nan sabana lah bang kini ko piti tu ado indak? Eh, piti tu lah abih. Pakailah piti koperasi lo, sabuik namo urang ga. Eh, kenal tu den tu mah. Ah, beko bayia utang tu si Pek tu. Lah. Apo lo sakik ah? Paniang tu mah, ndak itu banyak urusan lain lah. Piti tu baa ko? Suruah lo awak maambiak ka koperasi. Iyo ndak ado ciek alah e ko doh. Ko manyasa lo awak magiah ka inyo, samo je nyo. Si Pet, si Nen, samo je nyo. Mamunahan sadolah nyo. Ko ndak tinggaan kunci bawa, nak dibawa e. Baa caro ka panggadaian e ko. Kama koperasi ka cari ko. Paja ko indak salasai doh. Model ko bakama lah cari piti lai ko. 3 juta. Ko sore nyo kamari maambiak e. Piti ah. Tigo-tigonyo ya. Mano pulo tu? Mano cari piti ko, ya Allah, ko malah. Eh, apo jago, Pak? Oi! Stop! Hei! Hei! Ya. Mano nangih bapak tu? Hah? Rancak mano nangih di jalan, Pak? Apak nan sia? Tukang koperasi. Hah? Hah? Tukang koperasi biaso, kamari ko pai mali dapek anu, mah. Koperasi. Koperasi, pinjam simpan pinjam, simpan pinjam. Ndak begal lah. Kakak ko ka begal wak lo, ko magang je deh. Apak mati lah, apak dulu, anak lama tu. Apak koperasi, operasi? Koperasi. Oh, koperasi. Koperasi. Oh, kenal apak jo si Nen? Tahu tak dah? Si Nen, Bang Nen, yang gapuak, gapuak. Oh. Paruik buncik. Eh, itu panggali ya, mah. Awak, keceknyo awak dulu pinjam piti siko, awak paralu bana piti. Oh, rekomendasi si Nen lo. Ako lah kacau ko mah. Itu utang lo bayia-bayia lah tu dah. 4 juta dipinjam eh, tigo ka dibayia, alun dibayia lah dah. Ko cari eh mah. Pak, bisa pinjam awak piti, Pak? Bana lo awak, Pak, ah. Awak kanai lo dek si Nen tu, Pak, ah. Bayangkan dek Apak, nak 3 juta piti wak agiah ka e dek Apak tu. Hah? Magiah piti urang lo 3 juta. Tak diagiah dek Apak tu nyo. Tadi wak cari nak dodo. Itu mah ndak masalah ambo tu doh. Itulah dek Apak. Kini masalah e takah ko kalau minjam operasi tu, pinjam 3 juta, ambo agiah 200. 200 baa lo ko, Pak? 200 uang anu eh. Uang ADM eh. Ah, misal 3 juta pinjam. Ah, bagiah 28 eh. Tapi tetap pinjaman tu 3 juta. Oh, duo. Lunas e beko 5 juta. Di talok. Terserah lah, Pak, terserah lah. 5 juta gai, kok 10 juta gai. Rekomendasi sia? Si Nen. Itu utang aja alun bayia dah. Rekomendasi, suruah lo minjam ko. Iko samo jo mambunuah ambo ko. Ambo ibo tadi mancaliak dek a ko, ko ma a ko, kanai lampang kah, kanai a ko, kanai begal kah. Manangih tepi jalan tu ndak buliah doh. Ko babaliak di tu. Mambana awak, Pak. Mambana, bana, bana. Ko ado balai kapalo awak mambana, Pak. Awak kan dari sinen-sinen tu dek Apak tu, ha. Ko nak tu banyak lah, lunas utang awak dek Apak tu. Ko iyo bana ko janji ko sore urang yang managiah utang tu dek Apak tu. Tu, ko alun juo makan lai, bara ndak ado doh. Pitih juo nampak dapek tadi pitih ah. Ha, bara pitih dapek tu, ha. Ha, bisa ado MS 9.000 ko. Namo sia? Umah di ma? Kama ka ambo cari? Pinjam kepeng. Ah, beko umah ndak tantu doh, baa caro, eh. Ila, Pak, namo awak Ila ko, ha. Ah, Ila. Ah, baa nak lunak namo awak Ila tu. Apak danga lu, apak danga lu. Siko ko dari ujuang ka ujuang, sia nak tahu awak ko. Tanyo ka tetanggo awak tu, mah, Ila. Urang ndak ado siko kini doh, ah. Ndak tantu kama ka ditanyoan doh. Banyak, Pak, ko banyak rumah ko, dari ujuang sampai ka ujuang tu rumah ado lah tu, Pak. Tanyoan Ila ko rumah awak ah. Ko rumah awak ah. Ha, Honda awak duo ko, ha. Ko, tapi Honda ko nak rusak, lah rusak ko. Honda iko ko, ban ndak lo ado doh. Ha, itu tas awak ko. Pak, ko bakunci taruih ampaknyo. Ndak baurang biaso doh. Iyo nyo, Pak. Awak anak awak tujuah deh, Pak. Astagfirullahaladzim. Awak tingga surang, anak awak tu awak agiah ka urang gaek awak. Ayolah, marasai bana ka ko mapiak. Iko bantuak tujuah anak. Baa dek apak lai, mangko mambana awak, Pak. La ilaha illallah. Awak kalau ndak ado baurusan jo paduik paja tu mah, Pak, ndak ado ge awak ka minjam-minjam pitih, Pak. Pantang bana bagi awak kalau minjam-minjam pitih urang tu, Pak. Awak kalau ado pitih awak agiah, awak agiah. KTP ado, KTP? Baa lai ndak ado KTP dalam tas, Pak. KK? KK ado, tantang masalah, Pak. Kalau ado KK awak siko, beko awak cari ka tu nagari tu. Yang penting pitih, mano pitih kini tu? Pitih lah dulu, Pak. Eh, koperasi ko ndak takah ko caro doh. Agiah KTP dulu, ditatek namo e, ditatek anu beko, diagiah-agiah je kepeng tu beko, baa caro mau managiah e. Foto lo KTP tu dulu. Diagiah-agiah je beko bakila urang jua ka dibayia. Awak lo bantinyo. Mambana awak, mode iko tampang awak, Pak, ndak ado takicuah-kicuah. Ah, tujuah turunan amak awak, cicit awak, Pak, ndak ado kami tu ka manimbua ado lai tu, Pak. Ah, elok-elok sajo awak, iko ko dak kan tasapik isi mako kami maminjam, Pak. Iko ko beko ambiak KTP gai, mambana awak pitih ko, rumah awak lah ado siko, ah, main, Pak, rumah awak dulu lah. Ah, mau ditulak awaknyo. Mau diimbau rumah awak, rumah awak tu tunjuak-tunjuak aja, baa lo caro, eh. Yuke lah awak pai ka rumah awak. Ima rumah awak tu. Iko nyo, Pak. Solengan kapalo Pak tu, tu, tu. Ah, nama rumah awak ko. Ah, tu, ah. Ah. Apo ado tas, ah? Itu tas awak tu, KTP, Pak. Yang penting, kayak apa kini? Iyo, tantu ndak bisa sabanyak tu kini lah, uang dah transfer bekonyo. Ko KTP awak, Pak. Ah, ma KTP tu? Ma KTP awak ko? Oh. Capek, Pak, capek. Ah. Nah. Nah. Bara awak minjam? 3 juta. Bara harian itu, Pak? 100 biaso itu. Samo? Sabulan satangah. 100 samo sabulan satangah. Ya. Ndak ado, ndak ado. Hah? Ndak ado. Ma pitih, Pak? Pitih alun cukuik doh. Tapi ditransfer bisa. Ah, bisa, ndak ado. Cek, duo, tigo. Nah, beko, Pak, beko. Ndak ado. Itu 800 tadi tu mah. Apo 800, 500, Pak? Barang je, Pak. Itu mah ko etong dulu. Astagfirullahalazim, ko, ha, ha. Ha, sejarah-jarah tu. Tadi tu. Ha, limo, ha, ha, limo, ha, limo. Ako lipik duo, ha. Ndak ado lipik duo, ko balo, Pak, lipik duo. Iyo. Apo, Pak? Lebih, eh? Iyo, an. Bagak lo pado awak, pitih-pitih awak, bagak lo pado awak. Awak dikaja urang, Pak. Iyo. Baa lo caro, eh? Transfer, transfer, transfer. Transfer, transfer. Transfer. Eh, tunggu lu. Tando tangan dulu buatnyo. Kamu adakah tu dah? Oh, namo sia tadi tu? Ila, Ila. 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 Alamaik. Iko ah. Di siko ah, di siko ah. Umua bara tadi, caliak KTP tu baliak. Kepeng lah batimo. Tasasak lo, em, bagak lo, em, pado awak sato. Iko lai lancar ko? Ai, baa lo indak ah. Ah, alah, Pak. Ah, tando tangan lah, cek lo ko ah. Sah indak ah, tando tangan. Ah. Labiah ai, Pak, sia itu, Pak? Ah, kan. Itu 800 tadi tu, ah. Yo. Lah 800 tu. 500 yo, Pak. Apak ko dak pugo, 500 ko, ha. Ai, ya, naiak surga awak beko tu. Apak ah, cepat lah, cepat lah, cepat lah. Bara lai tu? 500 tu duo satangah lai, ya. Duo satangah. Eh, administrasi potong di muko. Di muko, potong sajo di muko ko, ha. Jadi muko awak, iduang awak sangeneknyo dipotong lah abih. Indak takah tu doh. Koperasi ko potong di muko. Misalnyo minjam 3 juta, bayia 28 nyo. Oh, iyo. Berarti duo satangah lai, duo satangah lai. Duo satangah lai jadi 3 juta nyo. Yo, potong di muko kali. Kok dipotong di transfer namo eh. Nah, kok transfer 25 lai, duo satangah lai. Potong Duo satangah lai potong. 3 juta jadinyo. Astagfirullahaladzim, tapi di muko, kok di muko, ha. Ha. 3388. Ha. 77. Ha. 513. Ha. Ha. Kok 25 lai. Alah. Lah. Alah, alah. Nah, makasih ya. Ya. Eh! Ya. Aden raso takicuah aja, iko ko juragan lo nan ka heboh ko, ko mah. Minjam 3 juta, lansuang masuak 3 juta, kan ado potong di muko, ah, caro ko. Awak lah ilang aja. Oh, baik, oh. Iyo, takicuah lo den dek ko mah. La ilaha illallah. Namuah lai jaleh. Raso ka toko kopi baa tadi tu. Ayolah, nan malang nasib ko mah. Banti je bisuak ko kasudahnyo. Ko sadennyo ka mangganti pitih ko pokoknyo. Ndak ado ka manimo ko lai. Kok takah ko nasabah ko, ayolah kacau ko mah. La ilaha illallah. Lah ilang je, indak kalua-kalua di rumah lai doh. Antahlah. Mari, eh. Ado-ado. Assalamualaikum. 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 Hah? Angek je tampa dia. Anok je nya. Oi, assalamualaikum. Pakak lah weh ko. Assalamualaikum. Tuduah urang lo dah mancilok ko. Assalamualaikum. Anoknyo, Bang. Dia lu. Ko lah. Oi! Op! Hei! Oi! Lah lari! Astagfirullahalazim. Indak ka babayia utang ko doh, lari-lari baa lo namo eh. Kepeang manimo sanang. Ah, ya, ya, ya lah, tigo kali den ka main, indak babaliak-baliak, mancari lah, abih minyak saliter. Indak titibo doh, ilang, ilang taruih je. Ah, ya, ya, kaja ko payah lo ko mah. Caliak lah, intian-intian ko, caliak lah gundak ko. Aduh, apo iye? Eh, salamaik, ya Allah. Ini alo gaek ko mangaja sampai ka siko, ya. Kama pai lai ko? Pai situ lai, ah. Ah, ko mah. Ko mah. Wah, sobok lah sudah nah. Ah, kan ado-ado je karajo namo tu. Mancari baban den je. Lah utang awak ndak babayia doh. Sampai kini ado mancicia. Ado mambayia. Awak barekomendasian lo urang. Tiok den tibo ka rumah, eh. Ah, tiok lari, tiok lari. Baa lo sabana kini ko. Kok mambunuah den ndak takah tu caro e doh. Kok ado lo dibantian dek urang karajo ko sudah ni. Masa iyo ndak bagaji den lai doh, gara-gara bayia utang awak. Tambah lo ciek lai ko. Jadi apo namo kini ko? Awak, tibo-tibo awak lah diambiak. Apo namo, apo namo, ndak takana utang doh. Utang tu lai takana. Cuman dek awak kini ko pitih sadang ndak ado, baa ka maambiak utang. Iyo tu barekomendasian lo urang bagai. Alah butang lo, eh. Alah indak mambayia lo dah. Ah, kan samo jo mambunuah nan elok tu nyo. Ko iyo, iyo lah karajo tu. Awak lah indak mambayia utang, iko lah iyo lo. Manangih, manangih. Lah ibo lo dah mancaliak. Ah, tibo kamari lari, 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 lari. Baa lah caro e tu. Kau lah ka babayia utang kini ko? Ako utang kini yo lah ka babayia lai. Pitih ndak ado kini doh, a nan ka dibayia. Ayo tolong. Ha. Suruah paja tu mambayia. Abih ko kau basobok kecek ang kai beko, di bana lo kai beko. Mambana ko sabaleh kai nan kapalo tu beko, baa caro ko mambayia utang lo beko. Nak mambayia-bayia kaku lah, tolong lo urang, gara di awak tu lah taniayo urang banyak. Batuka-tuka je. Yo beko nah. Beko lah, awak bajalan tu galak. Nah, masuak takah tu dah. Santai, nyapu rumah, iduik sanang, pitih banyak, utang ndak ado. Ah, model ko iduik, mangaluah juo ko lai. Ndak mangaluah-ngaluah kini ko doh. Ah, barapek. Ah. Ka lari nyo lai. Utang bayia. Ndak manimo pitih nan sanang doh. Ko lari-lari. Alah 4 liter lo abih minyak mancari awak je nyo. Patang manimo kepeang, ko indak babayia-bayia lai, ciek je lah babayia lai doh. Balah kacau ko. Rekomendasi, rekomendasi si Anen lo. Kacau awak di rumah. Eh, elok-elok mangecek. Sia nan lari-lari ko. Sembarangan je. Ah, jan mangecek yo, diam dulu. Danga mangecek dulu. Sia nan lari-lari. Ah, dari tadi wak di rumah ko nyo, ko tunjuak wak di rumah nyo, ado kama-kama doh. Ko bayia utang tu, nang salah utang tu, nak bayia mano utang tu nyo mah. Pagi tadi tibo, ah, lari ka dalam. Indak mancogok lai doh. Tangah hari tadi, ah, di balakang rumah sobok, ah, ilang lo. Sora nan tambah kancang lari, eh. Itulah tu, batanyo dulu mangko ka baluncuang-luncuang tu. Sakik paruik pagi tadi. Biaso pagi-pagi yo nyetor ka WC mah. Tu kini apo ko? Ka managih je nyo. Patang baru cayang pitih baru, ka managih baru. Kini ka managih. Dima-dima, manunggu dulu urang 2 minggu, baru ka mambayia angsuran partamo. Labo duo angsuran dulu. Ko indak, patang nimo pitih baru kini ko ditagih baliak. Alo macam itu. Eh, patang kan parjanjian kan lah jalai. 3 hari setelah pitih batarimo, baru bayia uang partamo, eh, angsuran partamo. Iko lah 4 hari ko, patang hari ujan. Ah, ko nan kaampek hari ambo tibo mah, alah manas lah sahari mah. Ko dari pagi tadi ah. Ciek se lo babayia lah tu, awak lo nyo serang eh. Bisuak, bisuak. Bisuak. Pulang lah, bisuak. Ha, 4 liter minyak nan untuak mancari awak sorang aja. Ah, bisuak lo cari ko. Bisuak. Batambah nyo liter lah itu. Lah sadang bisuak kecek awak yo. Kecek awak bisuak tu bisuak. Tando tu tando kini ndak ado pitih doh, mako bisuak. Bajanji tu patang manimo kepeang bantuak iyo ka bana. Bisuak ko 3 hari ko awak bayia tanang je lah, anu lah, sagalo macam lah. Ah, alah timo kepeang ai ko lo mode ah. Malah saru ko. Banti je karajo ko. Banti lah karajo. Banti lah karajo, banti karajo, banti karajo, banti karajo. Banti karajo, sia nagih utang ai. Eh, lunas. Ka di apo bisuak, bah? Oh, kecek bisuak. Bisuak ka awak bayia. Iko baa caro, tolong lah, iko tak bisa den pulang gara-gara apo. Eh, awak nak kantua polisi, minta tolong siko lah yo. Kecek awak bisuak tu bisuak, ndak kini doh. Kini ko tak nak pitih doh. Patang lagi awak lo kini dipegang ni. Patang-patang kini-kini lah, awak kecek bisuak, bisuak awak bayia. Kini nak bayia ciek je bagai. Astagfirullahaladzim. Apo lah, apo lah, kantua awak beko kuah. Kecek bisuak urang dah sobok doh. Bayia santai cakap lah. 4 liter minyak. Ari mati ni ko nyai, la ilaha illallah. Eh, tak mandanga je awak. Bagak lah pado awak. Bisa. Bak iya. Ai, ai, ai. Nak mandanga gaek kono kecek awak bisuak tu bisuak. Takuik lah bayia dah. Ado dapek kepeang kini, saindak-indak ciek dibayia dek paja ko ne. Amuah takah ko caro doh. Ado lo banti gara-gara ko karajo ni, iyo ndak amuah doh. Harus dapek kini ko mah. Baa ka baa. Tak amuah pai ko doh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iyolah, yo, sanjo-sanjo. Gaek. Iyolah, ciek kuah. Banti lo ambo karajo gara-gara awak ndak mambayia ciek, baa lo tahu, eh, kuah pitih. Gaek, kau emang danga ko, yo? Yo tolong lo lah awak ah. Masa yo pitih patang manimo, ndak babayia ciek lah. Banti lo den karajo gara-gara ko, baa lo lah caro, capek lah. Mambana. Gaek ko lai mandanga, antah pakak, antah baa lah. Kan kecek den bisuak mah, bisuak den bayia, ah, bisuak. Manunggu malam ko iyo nyo, ha, bisuak kamari nak den bayia. Bisuak duo deh. Duo baa lo, tapi ciek. Ko yo maningkek-ningkek. Ayo, nak bayia ciek kini tu. Kini juo? Iyo. Ha? Kini juo ka bayia? Iyo, ciek, ciek. Kini juo ka bayia? Ciek, ciek, bayia, ciek. Masih info kini ka bayia ko? Bayia, deh. Ciek, ciek. Deh, ah, santai deh. Deh. Jangan ka mano. Dah, dah, dah. Main ka bayia. Dah lah. Oh, indak iyo carito ko doh. Tadi kau main kau. Awak lah digaratak eh. Eh, kecek awak bisuak tu bisuak, ndak mandanga doh. Gaek doh. Ari sanjo ko, bawa lo. Awak gali kubua lakang lai. Ado lo ka mati, dak nak dak. Oh, dah bayia lo, baa lo ko, ha.